Minglava. Now GED knowledge sharing program လေးကနေပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ကြိုဆိုပါတယ်။ဟောဆရာဒီနေ့ဒီ social ပေါ့နော် social ရဲ့ flash exercise တွေတဲကဆရာတို့ American Revolution ရဲ့နောက်ပြီးတော့ဒီ framing of constitution လို့တော့ဆရာတို့ခေါင်းစဉ်တက်ထားတာပေါ့နော် constitution သူတို့ဘယ်လိုရေးခဲ့သလဲရေးခဲ့တဲ့နေရာမှာဒီအဲ့ဒါကြီးအကြောင်းအရာလေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ exercise လေးတွေကိုနော်ဆရာတို့တွားကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ဆရာတို့စပြီးတော့ကြည့်လိုက်ရအောင်ဆရာတို့မိကွန်း9ပုတ်လောက်တော့ဆရာရွေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီအဓိကသိရမယ်နောက်ခံအကြောင်းတရားလေးလည်းတော်တော်လေးတော့ပါတယ်နည်းနည်းလေးလည်းအရေးကြီးပါတယ်နော်အဲ့ဒါလေးဆရာတို့ပြောကြည့်အောင် Karen Namaste နဲ့ဆရာတို့စအောင်နော် How did the George Mason impact James Madison thinking about adding the bills of rights to the constitution အဲ့တော့ဒီ side note လေးအနေနဲ့ဆရာတို့ပြောရမှာတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ founding father ကြီးတွေconstitution ရေးခဲ့တယ် constitution ရေးခဲ့တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ original version မှာဆရာတို့သိတယ်ဒီ base of rights 10ချက်ကပါမလားဘူးเนาะပါမလားဆိုတာက founding father ကြီးတွေက okay ဒါကမလိုဘူးပေါ့လေเนาะဒီ constitution ထဲမှာတခါတည်းဒီ government ရဲ့လုပ်ပိုင်ခွင့်တွေဘာတွေကန့်သတ်ထားတယ်လို့ပြောပေမဲ့ဒီအတိအကျတော့မပြဋ္ဌာန်းထားဘူးပေါ့နော်အဲနောက်ပိုင်းကျမှသာအခုလိုမျိုးပေါ့ George Mason တို့ဘာတို့ရဲ့ဒီတက်ရောက်မှုတွေကြောင့်သာဆရာတို့ထည့်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုသူကမေးတာပေါ့လေအဲ့တော့ဖက်ကြည့်လို့ရတယ်ကွာဆရာတို့တားကြီးဟိုရှည်တာရလို့တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာဖက်ကြည့်ပါ The amendments James Madison proposed were designed to win support in both houses of Congress and the states အဲ့တော့ဒီ James Madison ရေးခဲ့တဲ့နော်ဒီ amendment တွေကနော် houses of Congress ရဲ့ house နှစ်ခုဆိုတာဆရာတို့ဒီ House of Representative နဲ့ Senate ပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ပြည်နယ်တွေရဲ့သဘောတူညီချက်ကိုလည်းသူကရဖို့အတွက်ရေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် He focused on rights related amendments ignoring suggesting that would have structurally changed the government အဲ့တော့အစိုးရရဲ့ structure ကို change တာမဟုတ်ဘဲနဲ့လူတွေရဲ့ဒီရပိုင်ခွင့်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲအဓိကရေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် Many Americans persuaded by a pamphlet written by George Mason opposed the new government အဲ့တော့ဒီ George Mason ရေးခဲ့တဲ့ pamphlet လေးပေါ့နော်အဲ့ဒီလက်ကမ်းစာဆောင်လေးကိုအဓိကဒီ reference ယူပြီးတော့ American တော်တော်များများကအစိုးရအသစ်ကိုစန့်ကျင်ခဲ့ကြပါတယ် Mason was one of the 3 delegates present on the final day of the convention who refused to sign the constitution because it lacked a bill of rights အဲ့တော့ George Mason ကဒီ delegate တွေနော်ကိုယ်စားလှယ်တွေ3ယောက်ထဲက1ယောက်ဖြစ်တယ်အဲနောက်ဆုံးနေ့မှာပဲဒီ convention နော်ဒီဆန္ဒခံယူပွဲမှာ constitution ကိုသူလက်မှတ်မထိုးခဲ့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ base of rights မပါခဲ့လို့ James Madison and other supporters of the constitution argued that a bill of rights was not necessary because the government can only exert the powers specified by the constitution အဲ့ဒါပြောနော်ဒီ James Madison နဲ့တခြားဒီသူတို့ရဲ့ဒီပထမ constitution version ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကို supporter တွေကတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့မလိုဘူးတဲ့နော်အစိုးရနေပြီးတော့ constitution ကသတ်မှတ်ထားတဲ့ power တွေကိုပဲနော်အခွင့်အာဏာတွေကိုပဲသုံးလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့ရေးစရာမလိုဘူးလို့သူကပြောခဲ့ကြတယ် but they agreed to consider adding amendments when ratification was in danger in the key state of Massachusetts အဲ့တော့ဆရာတို့တကယ်ရေးပါလာတဲ့ Massachusetts ပြည်နယ်မှာခုနပြောသလိုမျိုးလက်မှတ်မထိုးဘဲနဲ့ဒီ constitution ကိုလက်မခံလောက်တော့တဲ့အခြေအနေတွေရောက်လာတဲ့အခါမှာတော့ဒီ amendment တွေကိုသူတို့ထားဖို့စပြီးတော့စဉ်းစားခဲ့ကြရပါတယ် Few members of the first Congress wanted to make amending the new constitution a priority အဲ့တော့ဒီပထမ Congress မှာတော့အဲ့ဒါကိုသူတို့ priority အနေနဲ့ထားဖို့နော်သိပြီးတော့မထားခဲ့ကြဘူး few ဆိုတော့ဆရာတော်တော်လေးနေခဲ့ပါ But James Madison once the most vocal opponent of the bill of rights introduced a list of amendments to the constitution on June 8, 1789 and hounded his colleagues relentlessly to secure its passage အဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုဒီ James Madison ကအရင်တော့ကတော့ဒီ bill of rights ကိုနော်သူကတော်တော်လေးကိုစန့်ကျင်ခဲ့ပြီးမြဲအခုတော့သူသိရဒီဒါ pass ဖြစ်မှာပဲရတော့မယ်နော်အဲ့ဒါနဲ့ပဲ hounded his colleague relentlessly ပေါ့သူရဲ့ဒီဟိုလောဘော်ကိုင်ဘက်တွေပေါ့နော်ဒီ Congress မှာရှိရောက်နေတဲ့သူတွေကိုနော်တော်တော်လေးကိုဒါအော်ဟစ်ပြီးတော့နော်ဒီလက်ခံဖို့အတွက်ကိုတော်တော်လေးစီးရုံးခဲ့တယ်ပေါ့ Madison had come to appreciate the importance voters attached to these protections the role that enshrining them in the constitution could have been educating people about their rights and the chance that adding them might prevent its opponents from
making more drastic changes to it အဲ့တော့ medicine ကဘာကြောင့်ထည့်တာလဲဆိုတော့ဟုတ်ပြီနော်ဒီ protection တွေပေါ့လေနော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီလူတွေရဲ့ရပိုင်ခွင့်တွေကိုလူတွေကိုသင်ပေးဖို့တခါတည်းသင်ပေးပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီထဲမှာထည့်လိုက်တဲ့အခါအဲ့ဒါအပြင်ပါလဲဆိုတော့ဒီလူတွေနော်ဟိုပြင်းဒီတိတာတာပေါ့ပြောင်းလဲမှုတွေမလုပ်နိုင်အောင်လို့ဒါသူတို့ထည့်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ် The House passed a joint resolution containing 17 amendments based on medicine proposal အဲ့တော့ဒါအပြင်နော် House ကနေပြီးတော့17 amendments နော်အဲ့ဒါဒီ medicine proposal အနေနဲ့ဒီပြီးတဲ့အခါမှာ17 amendment ကို pass လုပ်လိုက်ပါ Senate changed the joint resolution to consist of 12 amendments Senate ကနေပြီးတော့12ခုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့လုပ်လိုက်ပါတယ် Joint House and Senate Conference Committee set up remaining disagreements in September စက်တင်ဘာမှာတော့သူတို့နှစ်ခုနော်ညှိမြရတဲ့ဟာတွေညှိလိုက်ပါတယ် On October 2nd 1789 President Washington sent copies of the 12 amendments adopted by Congress to the state အဲ့တော့ဒီပြည်နယ်တွေကိုပို့ပေးလိုက်ပါတယ် Congress က12ချက် By December 15 1791 3/4 of the state had ratified 10 of these not now known as the Bill of Rights အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီ1991ဒီဇင်ဘာ15မှာတော့ပြည်နယ်တွေရဲ့၄ပုံပုံ၃ပုံကနေပြီးတော့အခုဆရာတို့သိနေတဲ့နော်ဒီ Bill of Rights 10ချက်ကိုနော်သဘောတူလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ကြပါတယ်ဆိုတော့ခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဘာကြောင့်ထည့်ရတာလဲပေါ့နော်နံပါတ် EU ကြီးအောင် Mason try to convince medicine that the Bill of Rights was not necessary ဒါကြီးကတော့မှားတာပေါ့နော် Mason ကသူကထည့်ခိုင်းတာကိုဟုတ်ပြီနော်သူကထည့်ခိုင်းတယ်Maybe Mason refused to sign the constitution because it lacked the Bill of Rights, pressuring medicine to add one. ဒါလေးအဆင်ပြေတယ်နော်သူ sign မထိုးခဲ့လို့ medicine အနေနဲ့ထိုးမှကိုရမယ်မဟုတ်လို့ရှိရင် Massachusetts ကနေပြီးတော့ဒီ constitution ကိုသဘောမတူတဲ့ကိစ္စတွေဖြစ်သွားလိမ့်မယ်နော်ဒါပါပဲဟောကြောင့် B လေးအဆင်ပြေပါနော် C ဆက်ကြည့်လဲရတယ်ကွ Mason refused to sign the Bill of Rights because it lacked the power of constitution power မဟုတ်ပါဘူးနော်ဆရာတို့ဒီမှာ Bill of Rights ကိုပြောနေတာNumber D, the Mason explained the concept of democracy to medicine, leading to the founding of our current government. အဲ့တော့ medicine ကိုတော့ဒါအဲ့လိုကြီးသင်ပြတာမဟုတ်ပါဘူးเนาะဒါဆရာတို့လည်းမပြောထားဘူးဆိုတော့ဒါ B ပဲအဆင်ပြေပါတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ဆရာတို့နောက်တစ်ပုဒ်သွားကြည့်ရအောင် Number 2ဒီမှာတော့ဆရာတို့ဒီ Thomas Jefferson เนาะ what sources did Thomas Jefferson draw from when outlining the Declaration of Independence အဲ့တော့ Thomas Jeffersonနော်သူဒီ Declaration of Independence ကိုရေးခဲ့တယ်လို့ဆရာတို့ဒါသိပြီးသားပဲနော်အဲ့တော့သူရေးတဲ့အခါမှာဘယ်ကနေပြီးတော့ဆရာတို့ကိုးကားချက်ဒီနော်ယူခဲ့သလဲဒါဆရာတို့ကြည့်ရအောင်သူပေးထားတဲ့နေရာမှာကောဆရာတို့1 2 3 4 4မျိုးရှိမယ်ပထမတစ်မျိုး Virginia Constitution နော် number 2ကကျ Virginia Declaration of Rights number 3 Divine Rights of Kings number 4 other admired works အဲ့တော့ဆရာတို့ဒါကိုကြည့်တာနဲ့တောင်မှကွာတန်းဖြည့်ခြင်းတော့ဖြည့်လို့ရ Virginia ဆိုဒီမှာအဲ့ဒီပြည်နယ်လေးကဒါဆရာတို့ဒီ settler တွေပေါ့နော်ဒီအမေရိကကိုစပြီးတော့ရောက်တဲ့ British settler တွေစပြီးတော့ဒီအခြေချခဲ့တဲ့ပြည်နယ်လေးဖြစ်ပါတယ်နော်သူတို့ဒီနာမည်ကြီးတဲ့ Jamestown community တို့ဘာလို့ဆိုတာလဲအဲ့ဒီမှာပဲရှိခဲ့တာ哦အဲ့တော့ Virginia နဲ့ပတ်သက်တာတွေရောသူတို့ဒါ Thomas Jefferson အနေနဲ့ယူခဲ့လိမ့်မယ်လို့ဒါဆရာတို့မှန်းလို့ရပါတယ် Divine Rights of King တော့လုံးဝမဟုတ်ဘူးနော်ဘာလို့ဆို Declaration of Independence ထဲမှာကဘုရင်စနစ်ကိုဆန့်ကျင်တဲ့အကြောင်းတွေရေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီဘုရင်တွေရဲ့ divine right အကြောင်းကတော့ပါစရာကိုမရှိဘူး other admired works လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်နော်ဒီ founding father ကြီးတွေကတယောက်ပါဝင်ဖြစ်တဲ့ Thomas Jefferson အနေနဲ့တခြား philosophy works တွေပါတွေကိုလည်းသူဆက်ပြီးတော့လေ့လာခဲ့မယ်ဆိုတော့ဒါဆရာတို့နော်တော်တော်လေးမှန်းလို့ရပါတယ်နော်ကဲဆရာတို့ကြည့်ရအောင် Thomas Jefferson was the primary author of the Declaration of Independence ဒါဆရာတို့သိပြီးသားပါသူရေးခဲ့တာပဲနော် at age 33 33နှစ်မှာပဲ he was one of the youngest delegates to the Second Continental Congress beginning in 1775 at the outbreak of the American Revolutionary War American dollar စစ်ပွဲဖြစ်ပြီးဆရာတို့ Second Congress Second Continental Congress ယူတဲ့အခါမှာ1985မှာသူလည်းပါဝင်ခဲ့တယ်ပေါ့အသက်33နှစ်အရွယ်နဲ့အငယ်ဆုံးပါပဲwhere the former Declaration of Independence from Britain was overwhelmingly favored အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ British ကနေပြီးတော့နော် Declaration of Independence ဒါ formally တောင်းမယ်ပေါ့စာရွက်စာတမ်းနဲ့ကြီးညာတာကအားလုံးကလိုလားခဲ့ကြတယ် Jefferson chose his word for the declaration in June 1775 shortly after the war had begun စစ်ပွဲစတာနဲ့ဟုတ်ပြီနော်1985မှာပဲဂျွန်မှာပဲသူကနေပြီးတော့ဒါ Declaration of Independence ကိုရေးခဲ့တယ်ပေါ့ where the idea of independence from Britain
had long since become popular among the colony. He was inspired by the enlightenment ideas of the sanctity of the individual, as well as by the writings of Locke and Montesquieu. Oh, Masa. The other Maya works in my body hardy. He sought out John Adams, an emerging leader of the Congress. And I've been John Adams, the Congress, Emma, the being in Niaya, Council of Pillar, John Adams, Gule, they became close friends, and Adams supported Jefferson's appointment to the Committee of Five, formed to draft a Declaration of Independence in furtherance of the Lee Resolution passed by the Congress. And I've been John Adams, Jefferson, the Committee of Five body. The Naya Committee, Tevibu, the Dugale, that's a full located at Pipare. No, Bowles or the Declaration of Independence of Yemen Pueblo, which declared the United Colonies independent. Guna build away colonies at Dominion. No, Lula days will be your Ginyama Pipare. The committee initially thought that Adams should write the document. A committee of Adams who easy Jimmy Mele and Garia Balisro, Jefferson go, Yevu. Or committee go, so you get a Pipare. Jefferson consulted with other committee members over the next 70 days. No, Saconia, Ja, Tugani Vercha, committee winning it, Champions winning it, and drew on his own proposed draft of the Virginia Constitution. To the Virginia Constitution, Palavi, George Mason draft of Virginia Declaration, I hope he had a lebare other sources, the Chasus lebare, Dima, the Jones of Piluya. Oh, we know, Jana Riga, Zaguna Biolo, the Payne, not the virus of the kings of Barusia Pava. The Gero exam alumu, 2 Surane, Tija, Wabi Surane, Sarudi, 10 of Pilu, Yama. We know Molushin Saru, a Golona beyond pennies or chini, me mamma hope, nor a demand is okay. 1 le ho de, 2 le ho de, 4 le ho bar, nor a self leo piva. No, would have your background history, the solution as your 10 of Pilu, Yama. No, get down a madongia. According to the passage, why did the writers of the Articles of Confederation not provided for a strong central government? The passage, Confederation who ye get it, Confederation article but the ye get it to Riga, Baja, strong central government, no Bosuyago, Amagon sieging, Kedali. Or Baja lays or case, Erdima, by leave, no? Stay at war with Great Britain. Great Britain is supposed to be opinion. The colonists were not eager to establish another powerful national government. 3.5 years passed before the state ratified approve of the articles. Or about the same way, needed change body. To Roma Jailo, tiny bodies, or the British go and go a strong central government. She need out. At least the name of you to Roma Jaidore Kajaro, Pinedi, Lululan, me. The gay Lama, who in one cream you and any lume, Piantime, so the bones and mune, to run these Jingaja, pity, Confederate Diabono. Arajamule, a goody England needed chima, Britain needed chima, Tabido or the Lobons and Mu Poisy Jinga Bubo. Oh, we know, at our Biotara, Pipare, or Bali, Jimle, so no, the Mai Bagia. They stay thought of themselves as citizens of the colonies they live in. Or alumni citizen in it, we get alas on a hope. No, Una zero way. Government bones and you through Majani. No, or they were addressing the fears of colonies who were concerned with establishing another powerful central government. As they're gonna be only been why they were still fighting a war with Great Britain. Great Britain and needed a chema. Now tap powerful central government in Belugian Luba. Hope I know, Zerubalis or Piva. The Chadi, Naga Sido di Rule, Mabiotava, no? A chain machine or expertise machine rule, Biotam, Hodolo, sounds under government, Malulu or the Rabioram, Hopu, no? Luine Lulame, so normally the Lycian Confederacy Bioreca Giant Zerubioba, no? Or the Maro, Pia Piba. Case are not Bugia. The methodology for counting how many people live within each state included what controversial provision? The U.S. Constitution no House of Representatives baby nega baniaule surago through nine bale that 12 ma fit pare. No Louis Bomudivido Representative baniaule luto de kama Lugo Blue Yidwa Jamle. No, Arima Zeruda
သူတို့တော်တော်လေးကိုစဉ်းစားရတဲ့ပြဿနာဖြစ်တာပေါ့နော်ဆရာတို့ဒီမှာဒီပိုင်လေးဖတ်ကြည့်ရအောင် representative and direct taxes shall be apportioned among the several states which may be included within this union according to their respective numbers ဟုတ်ပြီကဲဒီ number တွေနဲ့ဟုတ်ပြီနော်တွက်ကြည့်မယ်တဲ့ which shall be determined by adding to the whole number of free person လွတ်လပ်တဲ့သူတွေကိုတော့ဗာလဲ whole number ဟုတ်ပြီနော်ကွက်တီပဲဆိုတော့ gain ပြည့်တိုင်းပဲကောက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ပြီးတော့ကြတော့ including those that bound to service for a term of years and excluding Indians not tax အဲ့တော့ Indian တွေကြတော့လည်းဗာလဲဆိုတော့အခွန်မကောက်ရင်မတွက်ပြန် three phase of all other person ဟောတခြားလူတွေတွေ့လားအဲ့တခြားလူတွေဆိုတော့ဗာလဲဆိုကျွန်နေပြောတာပါနော် slave တွေကတော့ဗာလဲဆိုတော့ three phase ပဲကောက်မယ်ပြောရင်တော့က9ယောက်ရှိ3ယောက်ပဲကောက်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးတွေဆရာတို့တွက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုဆရာတို့ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ three phase compromise လို့ဆရာတို့ခေါ်ကြပါတယ်ဒါလေးတော့ဆရာတို့မှတ်ထားတဲ့နေမှာပါတယ်နော်အဲ့တော့ကြည့်အောင် Kansas Nebraska Act ဆိုတာကကြောင့်ဆရာတို့ဒီ Western Intervention လုပ်တဲ့အခါမှာနော်ပြည်နယ်တွေအနေနဲ့ဒီကျွန်စနစ်အနေနဲ့ဝင်လာမှာလားနော်ကျွန်စနစ်ကိုသုံးတဲ့ပြည်နယ်အနေနဲ့ဝင်လာမှာလားမသုံးတဲ့ပြည်နယ်အနေနဲ့ဝင်လာမှာလားဆိုပြီးတော့ဒါဆရာတို့ဒီပြည်နယ်တွေကိုပဲသူတို့ဘာသာသူတို့ဆုံးဖြတ်ခိုင်းတဲ့ Act ကိုဆရာတို့ Kansas Nebraska Act လို့ခေါ်ပါတယ်နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ three phase compromise ကတော့ဆရာတို့ခုနပြောသလိုပေါ့ကျွန်ဒီမှာ3ယောက်9ယောက်မှာ3ယောက်ပဲဆရာတို့တွက်မယ်ဆိုတဲ့နော်ဒီ compromise ဖြစ်ပါတယ်နော် Missouri compromise ကတော့ဗာလဲဆိုတော့အဲ့ Kansas Nebraska မှာတိုင်ခင်ရလာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ Missouri ပြည်နယ်ဝင်မယ်ဆိုတဲ့အခါမှာသူကကျွန်စနစ်ကိုသုံးမယ်တဲ့အဲ့ဒီအချိန်မှာဆရာမြောက်ပိုင်းကသူတွေကကြတော့လေကျွန်စနစ်ကိုမသုံးတဲ့ main ပြည်နယ်ကိုပါတခါတည်းတွဲပြီးတော့ဝင်ခွင့်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်နော် dress code case ကတော့ဒါမြောက်ပိုင်းကကျွန်စနစ်ကျွန်မဟုတ်တဲ့လူမဲတယောက်ကနေပြီးတော့တောင်ပိုင်းကိုသွားတယ်ကျွန်ဆိုပြီးတော့ဖမ်းခံရတယ်အဲ့ဒီကိစ္စပေါ့နော်ဒါ War Supreme Court ထိရောက်တဲ့ case ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာတော့ဆရာတို့နဲ့ပါဆိုင်လဲဆို3 phase compromise ပါပဲနော်လူပဲ9ယောက်မှာ3ယောက်ပဲတွက်တဲ့ပြဿနာပေါ့โอเคဆရာတို့ဒီနေ့ရဲ့ highlight လေးပေါ့နော်ဒီနေ့ highlight လေးကဒါ Lycian Confederacy လို့ဆရာတို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအကြောင်းအရာလေးကတော်တော်လေးလေးကောင်းတယ်တော်တော်လေးလေးကောင်းတယ်တော်တော်လေးလေးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ပေါ့လေအဲ့တော့ဆရာတို့အဲ့ဒါလေးကိုဒီအပူအနေနဲ့လည်းထပ်ပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးထားပါအောင်မယ်နော်ဒီဆရာတို့ comment လေးထဲမှာလည်းအဲ့ video လေးကိုဒါဆရာ link လေးချပေးထားပါအောင်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီပုတ်လေးကိုလည်းအရင်ဆုံးကြည့်အောင် Why does Hamilton reference the Lycian Confederacy အဲ့တော့ British က Lycian လို့ထွက်တယ်နော် American တွေက Lycian လို့ထွက်ပါတယ် Okay Lycian ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီတူရကီအခုလက်ရှိပေါ့နော်အခုလက်ရှိတော့တူရကီရဲ့လို့တော့ခေါ်ကြတာပေါ့လေအဲ့တော့အရင်တူရကီနိုင်ငံမှာရှိတဲ့နယ်နိမိတ်မှာရှိတဲ့23မြို့နဲ့တည်ထားတဲ့နော်ဒီ Lycian ဆိုတဲ့နေရာလေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာပါဝင်တဲ့မြို့တွေကလည်းသူတို့ရဲ့အချိုးအစားနဲ့သူတို့ဒါဝင်ခွင့်ရမယ်နော်အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့နော်ဟိုဘာနဲ့သွားပြီးတော့တူနေလဲဆိုတော့ Confederate ပုံစံပေါ့နော်အဲ့ Confederate ပုံစံလေးကိုဒါ Hamilton တို့ကနေပြီးတော့ဒါနော်ယူထားတာဖြစ်ပါတယ်နော် Lycian Confederacy ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာလေးကြည့်အောင်to show that a proportion representation can be effective in Confederate Republic to show that equal representation is necessary for a Confederate Republic to show that federal interference in local government cannot work to show that a strong federal government can function as part of a Confederate Republic အဲ့တော့ဒီမှာသိဖို့ကဘာလို့ဆို Hamilton တို့ကဘယ်လိုလူမျိုးတွေလဲသူတို့ကဆရာတို့ဒီ John Adams တို့ဘက်ကသူတွေဖြစ်တယ်သူတို့က federalism ကိုအဓိကသဘောကျတဲ့သူတွေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာသူတို့ကဒီ Confederate ကိုဘာကြောင့်သုံးကြ Confederate ကိုဘာကြောင့်သူကဒီမှာ reference ယူထားတယ်ပေါ့နော်ဆရာတို့ကြည့်ရဒါလေးဖတ်ကြည့် A distinction more subtle than accurate has been raised between a confederacy and a consolidation of the states. Or confederacy နဲ့ state တွေပေါင်းစည်းခြင်းเนาะအဲ့ကြားထဲမှာဆရာတို့ကအဖြေရှာကြည့်ရအောင် The essential characteristic of the first confederacy ကိုပြောတာပေါ့ပထမဦးဆုံးက said to be the restriction of its authority to the members in their collective capacity. အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ collective capacity သူတို့ရဲ့ဒီစုပေါင်းအားမှာပဲဆရာတို့ကကန့်ထားမှာဖြစ်တယ် without reaching to the individuals of whom they are composed. အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့တယောက်ချင်းစီထည့်တွက်ထားတာမဟုတ်ပါ It is contended that the National Council ought to have no concern with any object of internal administration အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့ဆရာတို့ internal administration ဟုတ်ပြီနော်ဟိုဘာမှမထိပဲနဲ့ဟုတ်ပြီနော် National Council ရှိအဲ့တော့ပြောလို့ရတဲ့ဘောတော့ကွာဘာလဲဆိုတော့ Federal Government ကိုပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် Federal Government Central Government တခုရှိမယ်ဒါပေမဲ့ internal administration ကိုလည်းမထိဘူးAn exact equality of suffrage between the members
has also been instated upon a leading feature of a confederate government. အဲ့တော့ဗာလဲဆိုဆရာတို့ suffrage နော် maybe နိုင်စွမ်းနော် maybe နိုင်စွမ်းလေဆရာတို့ဗာလဲဆိုတော့ exact equality နော် ကွက်တီပဲဆရာတို့တူညီမှုပဲရှိနေရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ confederate government မှာ these positions are in the main arbitrary နော်တကယ်တမ်းဆရာတို့အဓိကအဖြစ်ပြောရင်နော်ဒါ arbitrary ပေါ့နော်ဒီစိတ်ကူးရင်စံနေပဲပြောမယ်They are supported neither by principle nor precedent. အဲ့တော့ဗာလဲဆိုမူဝါဒတွေဖြစ်ဖြစ်ဟိုရင်တုန်းကလုပ်ခဲ့တဲ့လုံထုံးလုံနည်းတွေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် support လုပ်ထားတာတော့မဟုတ်ပါဘူး It has indeed happened that governments of this kind have generally operated in the manner which the distinction taken notice of supposes to be inherent in their nature. But there have been in most of them extensive exception to the practice, which serve to prove as far as example will go. That there is no absolute rule on the subject, and it will be clearly shown in the course of this investigation that, as far as the principle contended for has prevailed, it has been the cause of incurable disorder and imbecility in the government. အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ကွာခုနပြောသလိုပေါ့ဒါတွေကဆရာတို့တေချာ principle မူဝါဒတွေပိုင်းနဲ့ရေးထားတာမဟုတ်ဘူးပေါ့တကယ်တမ်းဆရာတို့ဒီ practice လုပ်မယ်เนาะသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ government က disorder ဖြစ်မယ်အဲ့လိုမျိုးသူကရေးထားတာဖြစ် The definition of a confederate republic seems simply to be an assemblage of society အခုနပြောလို့ပဲ society ဆရာတို့ဒီတိုင်းပဲတွေးဆုံတာဖြစ်တယ် or association of two or more states into one state အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ပြည်နယ်နှစ်ခုသဘောနှစ်ခုတဲ့ပိုတဲ့ပြည်နယ်တွေကနေပြီးတော့တစ်ခုအနေနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့ association ဆိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်တယ်ပေါ့အဲ့လိုသဘောမျိုးပဲ The extent modifications and objects of the federal authority are mere matters of discretion ခုနပြောလို့ federal authority ကတော့ဗာလဲဆိုတော့သူ့ဘက်နေသူတတ်ပဲ So long as the separate organization of the members be not abolished as long as it exists by a constitutional necessity for local purposes though it should be in perfect subordination to the general authority of the union အဲ့တော့ subordination of the general authority of the union ဆိုတာက central government ကိုလေသူကဗာလဲဆိုတော့ follow လုပ်ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ဗာလဲဆို local ကိစ္စတွေ local purpose တွေကြတော့လေဆရာတို့ဗာလဲဆိုသူတို့ရဲ့လုပ်ပိုင်ခွင့်ကို not abolish ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ဘာမှဖြည့်ဆည်းခံရတာမျိုးမရှိဘူးเนาะဆက်ပြီးတော့ထိန်းထားနိုင် The proposed constitution so far from implying an abolition of the state government makes them constituent parts of the national sovereignty by allowing them this direct representation in the Senate and leaves their possession certain exclusive and very important portions of sovereign power. This fully corresponds in every rational import of the terms with the idea of federal government. ခုနပြောလို့ပဲဆရာတို့အခုဒီ constitution ထဲမှာတော့သူတို့ဘာကိုရေးထားလဲဆိုတော့ဒီ state ဟိုဟာတွေကိုဖြုတ်ချလိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ဆရာတို့ central government ဆိုပြီးရှိမယ်ခုနပြောလို့ idea of federal government သူတို့ကနေပြီးတော့လုပ်ချင်တာဖြစ်ပါတယ် Hamilton တို့ကပေါ့နော် In a Lycian confederacy မှာတော့ which consists of 23 cities or republics မြို့23မြို့ပါ The largest ကြီးတာတွေကဗာလဲဆိုတော့3 votes middle က2 small 1 common council လို့ခေါ်တာပေါ့လေဒါဆရာတို့ US နဲ့ပြောရင်တော့ federal government ဟုတ်ပြီနော် This was certainly the most delicate species of interference in their internal administration for it if there be anything that seems exclusively appropriated to the local jurisdiction it is the appointment of their own officers အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ local jurisdiction မှာကြတော့သူတို့ရဲ့ officer ကိုသူတို့ပြန်ပြီးတော့ appoint လုပ်လို့ရ Here Montesquieu ဆိုတာပြင်သစ် French philosopher နော် Speaking of the association says where I to give a model of an excellent confederate republic it would be that of Lycia အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ confederate republic ကိုအကောင်းဆုံးဥပမာအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဗာလဲ Lycia ပဲ Thus we perceive that the distinction insisted upon were not within the contemplation of this enlightened civilian and we shall be led to conclude that where there are the novel refinements of an erroneous theory အဲ့တော့ပြောချင်တာတော့ကွာဆရာတို့ဒီ Lycian ကလွဲလို့တော့เนาะတခြား confederate တွေက Lycian လောက်ကိုဒါတော်တော်လေးမကောင်းဘူးပေါ့နော်ကဲတော့ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်ရအောင်သူမေးထားတဲ့ခုနပြောတဲ့မေးခွန်းတွေထဲမှာနော်ဘာကြောင့်ဒါကိုပြောထားလဲပေါ့အဓိကတော့ဘာလဲဆိုတော့ကွာ Lycian Confederacy က American Constitution ကိုဘယ်လိုမျိုးတက်ရောက်လဲကိုပြောတာနော်နံပါတ်1ကိုကြည့်ရ
to show that the proportion representation can be effective in a confederate probability ဒါပေါ့ဆရာကပြောလို့ပဲဟုတ်တယ်မလားမြို့23မြို့ရှိရယ်နော်ပြီးတော့မြို့ကြီးတွေက3ဗာလဲဆို3 votes ရမယ်အလက်တွေက2အငယ်တွေက1အဲ့ဒါဆရာတို့ဘယ်မှာသွားပြီးတော့ US ဟိုမှာအစိုးရမှာသွားပြီးတော့တက်ရောက်လဲဆိုတော့လူကြီးများတဲ့ပြည်နယ်တွေက House of Representatives များနဲ့သွားတူနေဟုတ်ပြီနော်ကဲနံပါတ်2ကြောင့် to show that the equal representation is necessary for confederate probability အဲ့မှာနေဆရာတို့ဗာ Lysian နဲ့မှားသွားပြီပေါ့ဟုတ်ပြီနော်သူတို့က equal representation လားမဟုတ်ပါဘူးနော်ခုနပြောလို့site အကြီးလေးပုံမူတည်တာနော် number 3 number 2မဟုတ်နော် number 1ကတော့အဆင်ပြေတယ် to show that the federal interference in local government cannot work လို့မပြောပါဘူးနော်ခုနပြောလို့ပဲကျတော့ local government လည်းသူ့ဘက်နေသူတသက်ရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ federal government ကလည်းသူ့ဘက်နေသူတသက်ရှိမယ်လို့ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဒါလည်းမှားသွားပါ number 4 to show that a strong federal government can function as part of a confederate republic ဆရာခုနပြောသလိုပဲသူ့ဘက်နေသူတသက်ဟုတ်ပြီနော်ဒါတခြား function တွေနဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်ပါတယ်တီးခြား function ပေါ့နော်ဒီ state တွေရဲ့ local affair တွေမှာပါဘဲနဲ့ကိုလုပ်နိုင်လား yes လုပ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာ1နဲ့4နဲ့အဆင်ပြေပါတယ်နော်အဲ့တော့ဆရာပါလဲဆိုတော့C လေးပေါ့နော်1 and 4ပါဆရာတို့ယူရမယ်တဲမှာတော့1 and 4ဖြစ်ပါတယ်ကဲအဲ့ဒါဆိုဆရာနောက်တစ်ပုဒ်ကြည့်ရအောင်ဒီနံပါတ်6စာလေးဒီတိုင်းပဲခုနဟာဖတ်ထားတဲ့ဟာကိုပဲဆရာတန်းပြီးတော့ပြောကြည့်ရအောင်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ according to the passage that what do some believe is the difference between a confederacy and consolidation အဲ့တော့ဆရာတို့ confederacy နဲ့ consolidation ဘာကွာလဲလို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့ဒီအထဲမှာဆရာတို့ကိုပေးထားတဲ့ passage ထဲမှာ consolidation နဲ့ပတ်သက်လို့တော့မရှင်းပြထားဘူးခုနပြောလို့ confederate နဲ့ပတ်သက်လို့တော့သူတို့ရှင်းပြထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီထဲမှာပါပါတယ်ဟောဆရာဒီအကြောင်းလေးပေါ့ an exact equality of suffrage between the membersဟုတ်ပြီနော် has also been insisted upon as leading feature of the confederate government အဲ့တော့ဗာလဲဆိုတော့ဆရာတို့ဒီ confederacy ဒီ exact equality of suffrage ပါရပါမယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ပြန်လိုက်ကြည့်ရအောင် consolidation နဲ့ပတ်သက်လို့သူမပြောထားပါဟုတ်ပြီနော် confederation နဲ့ပတ်သက်လို့ကဲဆရာတို့ပြောထားတယ် unequal suffrage အဲ့ဆိုတော့ B လဲမှားပြီနော် A ရကြောက်လည်းမပြောထားလို့ C ရကြောက်လည်း consolidation မပြောထားပြန် D ကိုကြည့်အောင် confederation has equal suffrage okay ဟုတ်ပြီကဲဆရာတို့ရွေးစရာတွေ့ပါပြီနော် D လေးကိုဆရာတို့ရွေးကြပါမယ်ကဲဆရာတို့နောက်တစ်ပုဒ်ကြည့်မယ် based on the demands being made what was one of the major concerns of those opposed to the constitution ဟုတ်ပြီကဲဒီ constitution ကို oppose လုပ်တဲ့သူတွေရဲ့ဟုတ်ပြီနော် major concern ပေါ့အဲ့တော့ဘာတွေလဲလဲကြည့်အောင်အော်ဒီမှာထဲမပါဘူးနော်ဒီမှာဆရာတို့တင်လာတကွက်ကြော်တွေးရမယ်တဲ့မှာပါလားကဲနမိတ်ကြီး opponents from the more popular states fear they would not have power in the House of Representatives အဲ့တော့မဖြစ်နိုင်တော့ဟုတ်တယ်မလားဘာလို့လဲဆိုတော့ US House of Representatives မှာဒီလူကြီးများတဲ့ပြည်နယ်တွေကပို့ပြီးတော့ power ရတာပဲလीသူတို့ရဲ့ကိုယ်စားလှယ်ပိုများနေရပဲဒါကြီးကမှားနေဟုတ်ပြီနော်သူတို့က power မရမှာမဟုတ်ပဲနံပါတ် B opponents from less populous states fear they would not have power in the House of Representatives ဒါအဆင်ပြေတာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ပြည်နယ်သေးတယ်လူကြီးနေတယ်သူတို့ကိုယ်စားလှယ်နင်းမယ်အဲ့တော့ power သိပ်ပြီးတော့မရဘူးဆိုပြီးသူတို့ဒါစိုးရင်ကြတာဖြစ်ပါတယ် B အဆင်ပြေတာပေါ့နော်နံပါတ် C လည်းဆက်ပြီးကြည့်အောင် opponents from all areas fear that the federal government would not have enough power over state affairs federal government က state affairs တွေကိုဝင်ကိုမပါရဘူးလို့ကိုသူကရေးထားတာဟုတ်ပြီနော်သူတို့လည်းပါခိုင်းစီခြင်းတာမဟုတ်ပါဘူးသူတို့က federal government ကို strong ဖြစ်စေခြင်းတယ်ဆိုတာဒီတိုင်းပဲဟို size အနေနဲ့ကွာကြီးစေခြင်းတာဟိုလိုကြီးဝင်ပါခိုင်းတာတော့မဟုတ်ပါကဲနံပါတ် D opponents from less populous states fear they would not have power in the Senate Senate ကဆရာတို့လည်းတည်ပြီးသားပေါ့ဟုတ်တယ်မလားပြည်နယ်ဘယ်လောက်ပဲကြီးကြီးသေးသေး Senate လည်း2ယောက်ပဲ equal ပဲဟုတ်တယ်မလားเนาะအဲ့ဒါဆရာအဖြေဒီ B ကအဆင်ပြေပါတယ်ဆိုတော့ဒီဥစ္စာနည်းနည်းလေးဟိုအပြင်ဘူးတရပို့လို့တယ်ပေါ့လေအဲ့လိုပဲပြောရမှာပေါ့ဒါအဲ့ဒါအပြင်ဆရာဖတ်ရတဲ့ဟာတွေကနည်းနည်းလေးတော့ဟိုဟာဖြစ်လိမ့်မယ်ရှုပ်လိမ့်မယ်ဟို philosophy တွေလည်းပါတယ်အခုလိုမျိုးဒီ Lysian confederacy တို့ဘာလို့လိုမျိုးဟိုပုံမှန်ဖတ်စာအုပ်ထဲမှာပါနေကြမဟုတ်တာလေးပါတတ်တာပေါ့နိနော်အဲ့ဒါမျိုးလေးဆိုလို့ရှင်တော့ဒါဆရာတို့ပို့ပြီးတော့လေ့လာထားဖို့လိုပါတယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့လည်းထပ်ပြီးတော့လေ့လာရမယ်ဟာလေးတွေနော်ဖတ်စာအုပ်ထဲမှာမပါမိတဲ့ဟာမျိုးလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေဆရာတို့ဆက်ပြီးတော့လည်းဗီဒီယိုလေးတင်ပေးသွားပါဦးမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ဗီဒီယိုကြရင်ဆရာတို့ပြန်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ်နော်အားလုံးပဲပါ